Buenas noches compañeros y maestra, mi nombre es Evan Gabriel Morales Morales y hoy les vengo a hablar sobre los tornados, una mirada del poder de la naturaleza. ¿Qué es un tornado? Un tornado es una columna de aire que gira violentamente y se extiende desde una tormenta hacia el suelo. Son fenómenos atmosféricos extremos que pueden causar grandes daños en muy poco tiempo. ¿Cómo se forma un tornado? Se necesita una tormenta muy fuerte. Aire cálido y húmedo se encuentra con aire frío y seco. Esto crea inestabilidad y corrientes ascendentes. El aire comienza a girar por el viento en diferentes direcciones. Se forma un embudo que puede tocar el suelo. Características de un tornado: diámetro entre 100 y 600 metros. Velocidad del viento puede superar los 300 km por hora. Duración desde pocos minutos hasta más de una hora. Forma: embudo o cono giratorio. Movimiento: suelen desplazarse desde 50 hasta 70 km por hora. Tipos de tornados: tornado cuerda, delgado y retorcido al inicio y al final. Tornado cono, forma clásica de cono. Tornado en cuña, muy ancho, puede parecer una nube baja. Múltiples vórtices, varios remolinos dentro del mismo tornado. Escala Fujita mejorada. La escala Fujita mejorada clasifica los tornados según la fuerza del viento y los daños causados. Daños ligeros, hasta 137 km por hora. De EF1 a EF3. Daños moderados a severos. Daños externos, más de 322 km por hora. Zonas donde ocurren terremotos: Estados Unidos, especialmente en el corredor de los tornados. También ocurre en Argentina, Brasil, Australia, Bangladesh y Sudáfrica. Son más comunes en primavera y verano. Consecuencia de un tornado: daños materiales, como casas, autos y infraestructuras, personas heridas o fallecidas. Interrupción de servicios básicos. Impacto ambiental: árboles caídos, incendios, etc. ¿Cómo protegerse de un tornado? Tener un plan de emergencia en casa. Refugiarse en un sótano o lugar sin ventanas. Alejarse de ventanas, objetos sueltos y vehículos. Escuchar las alertas meteorológicas. No intentar grabarlo ni verlo de cerca. Los tornados son fenómenos naturales impresionantes pero peligrosos. Entender cómo se forma y cómo actuar ante ellos puede salvar vidas. La prevención y la
educación son las mejores herramientas para reducir riesgos. Muchas gracias por su atención.